Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أما بعد، فما إن بعد المسلمون عن دينهم وضعف تمسكهم به علما وعملا حتى اجتاحتهم جحافل شياطين الإنس وزينت لهم الباطل وقادتهم إلى العمل بشرائع الضلال. والناس إن لم يعملوا بالحق عملوا بالباطل، وإن لم يهتدوا بنور الله فلا بد أن يتخبطوا في ظلام الجاهلية، ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. والطريق الحق واحد لا يتعدد، وهو طريق الإسلام، وما عداه فطرق ضلالة مآلها الخسران والندامة. لقد ظن المسلمون الفارون من التأخر الحضاري في وقتنا الحاضر أن المخرج هو الأخذ بسنن الكفار، كما في الحديث المرفوع عن النبي صلى الله عليه وسلم: لتتبعن سنن من كان قبلكم حذو القطة بالقطة حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. قالوا: يا رسول الله، اليهود والنصارى؟ قال: فمن؟ أخرجه البخاري ومسلم. فكانوا كالمستجيرين من الرمضاء بالنار، ولم يجدوا من هذا الاقتداء إلا الشقاء والعناء، حتى شارفوا على الهلاك. أخطأوا تشخيص الداء وأخطأوا الدواء، وما الداء إلا البعد عن الإسلام، وما الدواء إلا العمل بشرع الله، فإن راموا العزة في غيره أذلهم الله، وإن ظنوا السعادة في مناهج الكفار أشقاهم الله، ولو استقاموا على شرع الله لأعزهم ولأسعدهم ولمكن لهم في الأرض كما مكن لأجدادهم من السلف الصالح. En fuɗɗorii khutba meɗen innde Allah subhanahu wa ta'ala, ka wallinorgol mo e barkinorgol mo. Oɗo Allahu yaajuɗo yurmeende, Allahu duumiiɗo yurmeende. Yettoore nden tantanii Allah, eɗen yetta mo, eɗen ɗaɓɓira mo yo o wallu en, eɗen toroo mo yo o yaafo en, eɗen toroo mo kadi yo o moolu en, yo o dandu en bone wonkiiji meɗen ɗin, maa e golleeji ɗi wonɗen e bonnude ɗin. Kala mo Allah fewni, en qirritoo ɗum, haray ko on woni feewuɗo. Kala mo Allah majjini, fewnoowo mo alaa. Miɗo seedoo alaa reweteeɗo haqiiqa si wonaa Allah, mo kafidiiɗo alaa. Seedoo Muhammad ko jiyaaɗo makko, ko nulaaɗo makko. Yo Allah ɓeydu mantoore e kisal e dow makko, o ɓeyda barki ɗuuɗuki duumiiki ki taƴataa e hoore makko. Si tawii ɗum ɗon feƴƴii, onon yo musiɓɓe julɓe, ɓee julɓe, saanga nde ɓe woɗɗitinoo diina maɓɓe kan, ɓe ɓottii ka. Saanga nde ɓe foofunoo, saanga nde ɓe lo'unoo gaa e jogitagol Lislaamu on, jogitora mo honɗum? Janngugol ƴi'al Lislaamu on, ɗum ko janngol ƴi'al Alqur'aana ngal. Jannga firo Alqur'aana ngon, yiltoo kadi gollitira ngal ɗoo ƴi'al ngal janngi firi. Ɓaawo nde ɓe lo'i e ɗii ɗoo ɗiɗi, janngugol e gollitirgol. Ɓaawo ɗum ɗoo waɗi, neeɓaali hay seeɗa, ataaki ɓe koneeli seytaane yimɓe. Seytaane yimɓe molli koneeli, koneeli arani ɓe. Cuɗani ɓe meere, meere on cuɗani julɓe ɓen. ɓen kadi nanngi ɓe, pooɗi ɓe e gollitirgol meere nden, e gollitirgol sari'aaji majjere ɗen. Wano hiɗen anndi ɓee ɗoo yimɓe, si tawii ɓe gollitiraali goonga on, feere woo alaa ɓe ɓe gollitira meere nden, waawataa gollataa few. Ko ko o gollaa haqiiqa, maa gollaa ko wonaa haqiiqa, kono an kan ko a golloowo. Wano ko tagaɗaa, ko fii gollugol. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Men tagii neɗɗo, ko maa o yanngo, o yanngotooɗo tun. Ɗun hara musiɓɓe julɓe, annden, si yimɓe feewiraali annoora Alla on, Alla tawi oo ɗoo aduna niɓɓiti, alaa hay nokku ka rewee, laawi ɗin fow uddi. O suɓike gooto e nder meɗen. O ndaari torso jalbuɗo, o jonnii mo. O wi'i, "Hentin laawol ngol haa ka an." Faalaaɗo moƴƴere on, o iwtira ɓaawo maaɗa, o ara ka an. E nder ko woni e faawude kon, tawɗo yeɗaaka moƴƴere nden ɗon faawa ton haa luttinoya ton. Ko ɗun woni seedee meɗen ko nii diina Lislaamu ardi. Eɗen anndi Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ko neɗɗo tedduɗo, neɗɗo jogiiɗo valeur. Kono est-ce que o jibintina e teddungal ngal? Ooye. Teddungal ngal ko ka laawol hewtii mo. Ngal hewtorii mo suɓeede. Joomiraaɗo subhaanahu wa ta'aala, o waɗani en ɗun e suuratuwol ko lo'uɗen woo, en hippay hunjagol ngol ɗon. Joomiraaɗo sabbi maa gayni yo wajadaka, ɗun ko an Muhammad men tawma. Wallan ko a majjuɗo, fa hada. Ko honno Nelaaɗo feewi? Ko honɗun woni peewal ngal? Fewndo woni majjuɗo, ɓe anndi majjere kan e majjuɗo wonaa waɗere non few. Qur'aana précise moƴƴa. Tabintingol wonde nii, hay ko a majjuɗo. Kono hino laawol ngol men jonniima ngol. Qur'aana wi, "Ma kunta tadri", a laatanooki hiɗa anndi mal kitaabu ko woni deftere. An Muhammadu a anndaano ko woni deftere. Walal iimaan, a anndaano ko honɗun woni gomɗinal. Ko ɗii ɗoo ɗiɗi woni valeur on. Janngaa deftere nden, hendoɗaa ka nder deftere ton gomɗinal ngal. Sabu ko gomɗinal ngal woni hoore manakul laahira on. Kono hari a anndaa ɗi ɗin non, mal kitaabu, walal iimaan. Walakin ja'alnaahu nuuran, kono men waɗi nde Alqur'aanaare nuuran, ko nde woni lumière on, ko nde woni torche on haa ka Alla, nahdi bihi, meɗen fewnira nde ɗoo, man nashaa'u, kala ko men muuyani feewa. Kala mo Alla fewnata, kala ɓeynguure nde Alla fewnata, kala suudu ndu Alla fewnata, kala rewɓe ɓe Alla fewnata, kala jiwɓe ɓe Alla fewnata, kala worɓe ɓe Alla fewnata, ɓe janngay Qur'aana, ɓe fiya, ɓe gollira. Walakin ja'alnaahu nuuran. Hay huunde jiiɓitaali yimɓe hannde. Waɗi haa mawɓe ronki fayɓe muuɗum. Waɗi haa tawi gooto yukkaaki e siri ɓaawo ya ɗigga hulata Alla, si wonaa Alqur'aana pottagol cuuɗi ɗin. Tawi baabaajo hippataa fallitugol neeneejo. Neeneejo hippataa fallitugol ɓiɗɗo. Gooto maɓɓe fallitataa oya. Ko tawi pantalonji ɗin watta, ɗi pantalonji ɗin ɗen ɗo hannde jiiɓi. Doro koy seere ɓorna. Rasta o moora. Alla addi ɗoo ko ko umata rasta e boɓi yimɓe, ko wiyetee boso. Tawi jooni ko tato e nayo ronnodirɗo no yaha wattoyo e janngi. Hannde 31 e 24 no teddi no mawni ka julɓe ɓen ɓuri julde donki e julde suumaye. Ala ko ɓuray ɗum. Ko jelo hanki e nde hitaande ɗoo. En janngi. Afrik ɗoo, ittude Lagine ɗoo, ko maayi e leyɗe julɓe ɓen kon, sabu 24 e 31, sabu 31 ko maayi kon ka leyɗe julɓe ɗen, no ɗuuɗi ɓuri ko maayi kon ka leyɗe heeferaaɓe. Ko Qur'aana yalti ka juuɗe. E wi'i mo golliraali goonga, si ɓeynguure wi'i, menen ko français men janngata. Ɓen ɓiɓɓe am ko mi faalaa mi wonu, ko ministre, ko directeur. Ko mi faalaa e ɓee ɓe wonu, tigi tigi ko ɓooganooɓe lan aduna, wujja jaɓɓaare ɓe accu ɗum. Haa jam alaa e laakira. Min yo mi heɓtu docteur, heɓtu directeur. Wallaahi laaɗi, On wuuray ɗoo haa ko ɓen tigi warete. Imma ɓe waree soobere, tute jannde maa ɓe felle, maa ɓe warire sunnooji e mette ko ɓe warata kon ka nder galle maa. Piiji harmuɗi e piiji bonɗi e anngal nanondira. Allahu subhanahu wa ta'ala ko nde defte ɗoo jippini ko waɗira yimɓe teddungal, ko waɗira yimɓe walel. Ko ɗum ɗoo kadi teddinoo mawɓe men ɓen dow ɗoo ɗe. Alqur'aanil Kariim. Ko nden ɓe janngunoo, ɓe udditi duɗe, tawi wonɗo woo wonɗo, si ko gorko, si ko debbo, o janngay Alqur'aana fira, ɓe teddi. Hay ɗum ballon e télévision e téléphone, ƴetti place on, ko haala ko e wiyata ɓaawo. Kala mo Allah waɗanaali annoora, o heɓataa annoora. Kala mo Allah jalbinanaali, o yi'ataa yeeso makko. ما كنت تدري ما الكتاب, an kadi a anndaa no woni deftere, ولا الإيمان, a anndaa ko woni gomɗinal, ولكن kono جعلناه, men waɗi nde ɗoo نورا, ko nde woni ndaygu, نهدي به men e fewna nde ɗoo, من نشاء من عبادنا. Mo men yiɗani aljanna o, mo tawi men faalanaaka yiite jahannama o, ko nde ɗoo dottirta. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo janngiiɗe. Maa wiyen maa o jonnaama yo janngude. O darii kanko o janngi ɗe. O janngini ɗe kadi. Ko ɗum waɗi tubaaɓe paali ko اقرأ, janngu. A wi'a kadi mi janngataa. Maa ne wi'ete ko ko jannguɗaa, ko Qur'aana laɓɓini ko janngete no ɗuuɗi, kono enen ko men mbawma ya janngu. باسم ربك. Maa janngu tawhiidi tawa. Ko yaa janngu haa anndaa ko hombo jeyi ma. Si janngaa ko honɗum, sawanjo kaarijo wi'e ko sawanjo kaarijo. Sa anndaa ko hombo jeyi ma, sawan jeyeede. اقرأ باسم ربك. Ko hombo woni non ربك, ɓay rabbuɓe waɗi on no ɗuuɗi. الذي خلق. On taguɗo, خلق الإنسان من علق. O tagi ɓe on e heɗɗere. So, si Allah subhanahu wa ta'ala acciti nde heɗɗere ɗoo e henndu, henndu wita e daande yoora nde moƴƴataa huunde hanna. Kanko ko ɗoo tagu ma. So acciti nde ñuuƴi, ñuuƴi regireede nde yiɗataake aduna, ko ɗoo tagu ma. O waɗuɗo ma ɗoo, anndu ko hombo. Sabu an ko a jeyaaɗo rewoowo, ko o woni reweteeɗo, mo jonnude ma ko o rewirtee ko. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. Si tawii goɗɗo waɗii ma e poste o teddinii ma, ɓay a yoɓete par lewru. Tawi goɗɗo ko tigi tigi jonnii ma, o teddinii ma, ɓay a ɓay ɗon ko ñaama. Si goɗɗo ɗaɓɓii golle on jonnii ma, ɓay a ɓay ɗon oo ɗoo ko kariimu ka maaɗa, ko tedduɗo ka maaɗa, awa ko Allah woni al akram. Sabu non ko Allah tagu ma tagi mo, tagi kadi ko gollitirtee ko waɗtee sorte makko, waɗi ka ɓernde makko yo juutude ɓannde makko makko. هو الذي أكرم. Al akram. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم الإنسان، علم الإنسان بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Winndu jannga, anndaa o. Kono Nelaaɗo jaɓi ɗum ɗoo, wonta ɗon hendi walero liimaan. Sahaaba en yewtira makko jaɓi ɗum ɗoo, ɓe heɓi non oo ɗoo liimaan, ɓe heɓi walero. Haa Qur'aana wi, آمن الرسول, Nelaaɗo on gomɗini. Ani kama landa lay ɗon, ko ɗum woni sabu an landa ko on walero ɗon gomɗinal. آمن الرسول, Nelaaɗo gomɗini. Ko ɗum woni sabu on, بما أنزل إليه من ربه. بماذا؟ بالقلوب, ko kalde. بالمال, ko jaaman. بالذهب والفضة, ko kaŋŋe kalde. بالثياب الفاخرة, ko conci ƴani. بالرتب العالية, ko poste. لا، بما أنزل إليه من ربه. Sabu ko jippinaa e makko, nayi ka Joom makko ko. Ko sabu ɗum waɗi addo e oo ɗoo walere. Est-ce que ko kanko tun? Qur'aana wi, o e والمؤمنون. Kala faalaaɗo on walere ɗon, o felataa Alqur'aana. Alqur'aana wona e mo ka galle bimbi e kiikiiɗe. Qur'aana wona mo ka galle jemma e ñalawma. Kanko e Qur'aana ɓe golli ko. Qur'aana haɓɓataa kadi ɓe ka makko. So faa o walere ɗo. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه. Nano kanko ɓe nde والمؤمنون. Joomiraaɗo hiɓɓini o kadi fof. إلى يوم الدين. كل آمن بالله. يعني كل هؤلاء، أي كل من الرسول والمؤمن، يعني والصحابة آمن بالله. Kono nder sosete Qur'aana ɗo feere. Kono ka men moƴƴirta Qur'aana pottike. لن يصلح آخر هذه الأمة إلا بما أصلح به أولها. Moƴƴintintaa ɗee ɗoo mofte sakkitiiɗe sinaa ko moƴƴintaa. E ñande Nelaaɗo nelde mo ko jaahiliya. يعبدون الأصنام. يشربون الخمر ويزنون ويفعلون كل هذه المفاسد. Ɗii ɗoo boneeji fof no woodunoo. Kono hay solution majji alaa إلا الرجوع الرجوع إلى كتاب الله وإلى سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Si en faala malal, si en faala moƴƴere aduna e laakhira, si en faala développement, si en faala lanɗo nunɗuɗo, senndanoowo leydi ndin, nomira no haaniri, si en faala ndiyan laaɓuɗan welɗan, si en faala henndu laaɓundu aldaa e nawnaare, si en faala ñaametee moƴƴo ko tawata kulloy bonnataa, en yiltitoto ka deftere Alla e ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. إخوة الإيمان، فمن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. Si tawii Alla a waddii on torso ɗoo, a pottike mo, a wi'a faalaa kadi yo moƴƴu. Sa yiɗi ngaray bonay ɗum woni hannde kadi. Bonay ɗum woni hannde kadi. فلا بد أن يتخبطوا في ظلام الجاهلية. Si tawii annoora kan waɗinaama, haray ko faawugol on tawi ka buruuji majjere, mo kala faamira, si ko golle o moƴƴe mum soppira mo ton. Si ko kulle ɗe o hawra, ñaamira mo ton. Si ko gayɗe o hawra e mum, o kunora ton. Si ko pelle o hawra e mum, o kunora ton. Si ko jannde o yoolora ton. Si ko moɗo o hawra, moɗira mo ton. Kono mo kala haray no ukkii e bone. Si tawii ɗum, deftere Alla nden sertaama, yimɓe ɓen hertii, yawitike, heɓii ko ɓuri deftere Alla subhaanahu wa ta'aalaa nden, hay nokku alaa ka ɓe faara si wonaa e hiɓe majjere nden. والطريق الحق واحد. Laawol goongagol ko laawol gootol, لا يتعدد, naa laawi buy. وهو طريق الإسلام, ko laawol Islaam ngol. Ngol tawtoɗen ɗoo Alla ñande woo ñande, yo Alla waɗ en e hoore maggol. اهدنا الصراط المستقيم. Ngol laawol. Ko ngol ɗon ɗum woni goonga. Al-Islaam non, ila fel Islaam on, وهو القرآن. O woni Alqur'aanaare nden. وما عداه. Kala ko hinaa ɗum ɗon, فطرق ضلالة, ko laawi majjere. On tigi faawre woni. مآلها, wattinirde jokkuɗo ko hinaa Alqur'aan, jokkuɗo ko yaadaa e Alqur'aan. Wattinirde makko nden الحسرة ko ninse, والخسران e perdi, والندامة e annde. لقد ظن المسلمون, julɓe goo sikki, الفارون, wonɓe dogude, من التأخر الحضاري, développement on, wonde leeɗi ka maɓɓe ɓe, tigi enen tardi, laawol enen kadi no développé ɗen. Ɓe sikkuno, teddini e waktu fewndo ɗoo, porte sortie on ko gooto pet, ko jaɓugol ko heeferaaɓe jonni en kon, ko ɗum tun woni laawol ngol. Ko en jaɓu démocratie. Bi maanaa, no o fotata non, hara huunde ɗuytaaka ɓeydaaki, jaɓen ɗum. Hari hannde on ɗen noddaade ko socialiste on, istiraki on, communiste on, ɓe ñande ni aburuuna non nodde senndanen comptoir, hoy nelde ɗen pake, hoy sukkar, hoy le tigi tigi rewɓe e worɓe, waɗanee nokkeeli ka fotta ama, sukaaɓe kenndeeɓe e jiwɓe kenndeeɓe, naɓeeɗaali e yo amu turu. Yo ɓen ɗo won ka ɓuruure waɗataa ka e saare si hertindiree. Ngol gabol ɗon, hino ko rimani en ko hannde, kinugol ngol ka hoore laawi, jooni sinna mummunde ɗi, ɗin watti hersude seeɗa e ɗi ɓiɓɓe Aadama ɓen laginanooɗe. Ko batteeji conséquence on non. Hannde nii, si ɗen dogineede kadi e hoore ɗum ɗon, bi maanaa, ko woni wawɗo ƴoyre, ko woni wawɗo politique e démocratie, ko ɓurɗo wawde fenaande woo, ɓurɗo wawde jamfa woo, on wonetee ko on woni wonde politicien. Ko ɗum ɗoo kadi wona ɗen e puuseede e muuɗum. Ko ɗum ɗoo wonde dogde ɓaawo muuɗum. Kala ka Alqur'aana janngetenoo e sunna, terrain ballon wattaama ɗon. Sinaa ɗum écran jokkinaama ɗon. Sinaa ɗum en watti ɗum ɗon, duɗe ɗen fof ɓe watti ɗe portable ɓe ka nder jiiba. Mo yiɗaa woto tuɗɗa. Faa ɗum a tuɗɗataa karamol ka alwal. A tuɗɗataa karamol ka kaye. A tuɗɗay ka polli winndoynooɗi, a tuɗɗay ɗi ka téléphone. Ñallal ngal fof ko ittude e musique, naɓi e musique, naɓi e piiwoy fijirkoy, iwde kun ɗoo, naɓi e kun ɗoo, pour ɗum jaasude woo ɓurete welde. Nder ton, pour ɗum jaasude woo, ko ɗum ɓurete welde. Ko nii fewndorɗen. Wowle honno, ñande woni jippira, adana wi'a, tawi jippirooji ɗin ko yo haɓɓitiiɗe ɗe ittu lanɗo, o haɓɓitiiɗo ɗo itta, o ɗo wonta, o ɗo itta, waylita, waylita, tawa huunde marsaali. Ko laawol. Hara a wi'aama jooni ko ɓurde. A weletanto ko ɗon balɗe ɗiɗi a yanngaade letanto. Bota ñalla. Ko wootuɗaa ko, karambol wona ɗum zéro. Maa ɗum junngo mooɓa denndaningal ko commune maa capital maa région maa mooɓa fof naɓa hippoya. Ko yaltira ɗon ko fof yoole bimbi gooto. Mo faalanoɗaa wona ɓaawoɗaa. Sansu maa on arta, sansu maa. Jamaa fof aana, lanɗo on aana, population on aana, mo gaada hara jooni anndaa yeeso e ɓaawo. Wuuray ka maayay, hara anndaa huunde ɓurta ɓittaade faalireede ko jawle leydi ko fof. Ko fii honɗum? Alla e Nelaaɗo pottinaama. Alla e Nelaaɗo iwii ka ɓerɗe julɓe ɓen, iwii ka golle julɓe ɓen, iwii ka hadafu, ka miijo, ka fokkitannde julɓe ɓen. Laakara, way wasi gooto haaje, kala ko ɓay ko baraaji ɗaɓɓetee ɗon, tedda. Kono ɗum teddi ka wuuɗu ɗaɓɓetee. E ka fijje ɗum de Conakry, kono ƴelɗo woni fii sabilillahi, ka hoɓɓe werne. Maa ka yettima ne'e. Maa tawa hino ɗo étage, o étage ɗo min mi darnii mo, mi luwinii mo. Ko yaltuɗo ɗo kon ko ƴettana juulde nden Faysal. Maa Koleya, maa Koroma, maa Raso, maa nokku goo. Yo nde jokkitano en ɗo, nde yoɓa gollooɓe ɓen ɗo, lattina ɗo, mi jabbike ɗii ɗo ko Alla. A yi'ay ko étage 100 e nder ɗo, ɗii ɗo fof no yoɓina ɗo mooɓa. Ñande waalɗaa maayuɗaa, ɗum woni haa a maayi, inna mo adama ɓe takko fureeɗo, junngo maa dewtoto ɗo. A fewjay hannde kadi. Aray ñande goo ɓay a maayii ɗo. Aray ñande goo haa wi'ee moodi ɓay wonii duuɓi wuluure goo ɗan ɗiɗi hannde ndaaren en ɗum jonnanen. Alaa to, ko yanginoɗaa ko fof, a waylude mum few. Alaa ñande goo hewde ɓe laakara, wi'ee hino jawdi maa ni, e ɗum alaa to, alaa waylude ɗin ɗo few. Fotaaɗe annditen hoore meɗen. Siɓɓe julɓe neene gootooɓe, Nelaaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam maakanno en, aroyay ñalaande, heeferaaɓe wona yeeso iwti on ɓaawo. Hakkee ko jokkuɗon ɓe tawa on raatataa ɓe hakkunde mon wona. Wata a ƴetti ɗo e kuɗol, a iri njanndi hoore ɗon, a waɗii ka laañal a fooɗi. Sa accitii ɗon, si tawii ngol kuɗol ɗon no ronka iwtirde ɓaawo njanndi iriindi ton ndin, ɓeya si julɗo no ronka iwtoyde ɓaawo keefeero en. Kala ka keefeero en. Ko ɗum woni hannde sariyaaji maɓɓe ɗin, fijindaaruuji maɓɓe ɗin, conci maɓɓe ɗin, firde maɓɓe ɗen, darnugol maɓɓe cuuɗi, no wonirde e otooje, ko ɓe ndaarata kon, ko ɓe yelotoo kon, alaa hay nokku ɓe tata ɗo eɗen ɓe. Hiɗen ɓaawo à 100%. Ko woni a feeti a bonii, ko sa wowlii innde diina Lislaam. Sa wowlii innde kan non kam, haray an on a bonii. Amma ko wonaa diina Lislaam kon, hay jamaa fof halki ɓaawo mum, ella o alaa. Ɗum ɗon naa problème. Sa wowli ɗum innde Lislaam. A wowlay ɗum non, ɗum wonaa terroriste, wonaa intégriste, wonaa extrémiste. Aɗa anndaa e ɓay innde ɗen fof. Amma boneeji ɗin kan, ɓooro alaa ka yaaka tawa o ella alaa. Ƴettu pinka wara yimɓe sila faala, problème wala ɗa faalo. Haray no woodi commission ji jooɗini ko defanda droit maɗa. Sa won ɗum nde diina Islam. Ko ɗo fewɗini. Ɗum no musiɓɓe julɓe neene gooto ɓeyde hulde Allah. Hannde faaleede men yo ɓuttu, yo welu. Ko on no woɓɓe. Eɗen faala yo welu, yo ɓuttu. Kono non yo taw Qur'aana sunna tawaaka. Hiɗen waywa wonɗo dogde jaareendi wulndi. Fii ko jaareendi ndin wuli kon, kono non ko woni e naatorde ko e mawre yiite. Ko non waati. Faalaaɗo santuma, hara Alla tawaaka, mo waawata ko o jaare wulndi, kono ko woni e naatorde ka mawre yiite. Ko non o wayi. En waawataa tettude ton e ngol ƴettingol occidental, si wonaa malkiso e tampere, haa jamaa on hewtita ko halkagol. Ko waɗi non ɓe fanji ka fiiji. Ko honɗum woni namunaare nden? Ko ɗon fanja. Si docteur falji e visite maaɗa on, so jonnii ma lekki, ko piiji ɗiɗi, ko wona waray ma. Si wonaa ɗum, si wonaa addanayki ma ñaw ko ɓeyditiiɗo e ñaw ko wondunoɗaa kon, kono kam mi addataa lekki few. Ko ɗum waɗi ɓaawo ɗo seeɗa adoɓe yi'ude feebol tifoyde on, ko ɓe ñawlaynoo ko pali on. Ɓe ñawlii pali on, ko ñawlata pali kon ɓeyday feebol tifoyde on. Ko ɗum waɗi e ñaman neɗɗo waalo maayo, tawa ɓe waɗirke bani kala. kono ko fali kon no ñawde, na feeñi koy. Sa falti ka visite, résultat on kadi bonoyay. Ñawu meɗen ngun, o leetugol, o tartugol, nge heege nge wondude. Ɗi ñawuji ɗuuɗuɗi ɓuɓɓe yimɓe anndaa. O lurral moolanaangal ko ɓerɗe lurri fottataake. Ɗii ɗoo anndeeji suudu, ka tawi sonnaajo ɗiggantaa moodi mum. Ɓiɗɗo ɗiggantaa neene e baaba. Sooriijo, gendarmujo, militeerjo, polisiijo, antikanjo. Tawa sa yi'ii mo ka laawol, a population on ngilleejo, a neɗɗo on ɗon, oo ɗoo ko wi'aa ko wiwe. Kono wallaahi sa tawi mo kanko tun e finkaare makko, a yaltiti a tawi, e ndaw mo haɓɓiti dadiiɗo e finkaare muɗum. Ɗo yaa mutoy haray ɓernde ma no maafi. Sinda ko fanni tawnoɗaa, sabu non haray ko renɗaa ko tiilete ko. Parce que on waɗi o soñjaa ɗo. On wonde e tampere ɗo. Ɓey no mbuuɗi no ɓurti ɗuuɗude, maasi no ɓurti ɗuuɗude, yimɓe no ɓurti tampude. Hay huunde addaa nden tampere ɗo, so wonaa Alla yeddotiraa. Ko kanko waɗay no barke muɗum woyti. Ka aaleteere men ɗon, o bonni jaabere e fute e bandanta, o bonni few. O watti ɗo leewle tawi jooni ɗum kadi yarataake. Si wattanaaka yiila, jokke ko tawaaka ñande wayta maara yata, bonñana mbayana, hay huunde. Wano kanko jeyi fof. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Siɓɓe julɓe, ñawu ngun, ñawu ngun ko woɗɗitagol Islam. Cellal ngal, lekki kin ko sen amɗii ka Islam, en gollitii sariya Alla on, en gollitii deftere Alla nden, kala ɗaɓɓuɗo teddungal, hara wonaa e ndee ɗoo deftere Alla, Alla hoynay mo. Kala ɗaɓɓuɗo malal, kono ko faalaa ngal ko ka programuuji heeferaaɓe ɓen, Alla malkitay mo. Sinno kadi ɓe ñiiɓiino e sariya Alla on, Alla teddinayno ɓe, o mara ɓe, o newinana ɓe ka leydi ɗoo, o yaltina moƴƴereeji leydi ndin, o yaltina barkiiji asamaa on, ɓe ñaama, ɓe yara, ɓe hooloo, ɓe holta, ɓe fotta, ɓe nanondira, seeɗa yonana ɓe. Kono ko yonataa. Hono newiranno mawɓe meɗen aranɓe ka diina Lislaam, feƴƴuɓe moƴƴuɓe. En ndaarii mawɓe goo ko wannoo ɗoo, tawno majjere Fuuta ɗoo timmude. Mawɓe ɓe ɗuuɗaa hay e seeɗa. Ɓe udditi duɗe, ɓe jarni yimɓe ɓen, ɓe faamini ɓe Lislaam haa Fuuta fof woni Fuuta diina. Tawi ko diina ɗum woni e muɗum. Hannde son Fuuta, a limay ka duɗal woni. A limay kadi ka ɓuttu woni. A limay kadi ka pottal woni. A limay kadi ka ɓuttu ɓerɗe woni. Ko waɗi non ɓay ɓe bonii few. Ɓe bonii few, ɓe bonii ɗo. Yarugol beere, musique, gimi e gami. Jinaa heɓugol ɓattu e bonnugol deedi. Hannde ko ɗum ɗoo saakiti e nokkeeli meɗen ɗin. Hay huunde waɗaali ɗum, si wonaa liɓugol meɗen Alqur'aana e Sunna. Yo Allaahu newnan en, yiiltitoɗen e deftere Alla nden, Sunna Nelaaɗo, jogitoɗen no haaniri. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد أيقن الكفار في صراعهم الطويل مع الإسلام والمسلمين أن مصدر قوة المسلمين هو الإسلام، لذا سعوا إلى تعميق شقة البعد بين المسلمين ودينهم، وكلما بعد المسلمون عن إسلامهم زاد انقيادهم لغيرهم. ولهذا كان هدف الغرب هو المزيد من إبعاد المسلمين عن دينهم، وكانت الثمرة هي المزيد من الانقياد للغرب. أما النتيجة النهائية والغنيمة الكبرى فكانت الاحتلال العسكري لبلاد المسلمين، وإسقاط الخلافة الإسلامية، وتفتيت أوصال دولة الإسلام، وكان الخضوع والانقياد الأعمى للغرب فكرا ومنهجا حتى بعد الاستقلال وجلاء المحتلين. وهكذا تحول الشرق إلى الغرب، وصار الجميع يتحاكمون إلى مناهج كفرية، وبلغ الانحطاط البشري مداه، وزال العمل بالإسلام والدعوة إليه، وافتقدت البشرية من يوجهها إلى طريق الخير والرشاد. Yettoore nden tabbitani Allah subhanahu wa ta'ala, oo ɗoo Allaahu taguɗo en, ne'i en, newinani en no woniren ka leydi ɗoo ɗen. O waɗani en ɗoo ɓuttu ɓernde ɗen jaɓiino. ولكم في الأرض مستقر. Ko ɗoo marɗon ñiiɓirde, ko ɗen anndi mo ƴawi avion wal, ngal accitii leydi ndin. Ko honno wa'i ton? Hay teew gerto alaa e welaa ko ngal ta'i o. Woni a naatiino e baton, a yehi haa a accitii haynagol jawdi, a annday ko ɗoo woni ɓuttu ɓernde nden. Kono ka ɓuttu ɓernde wonaynoo ɗoo, ɗoo kadi jamaa on wuuri ɗoo haa ɓernde nden iway ko ɓutti kon jooni fof wona gootum ka ndiyan e ka dow e ka hoore leydi ɗoo nden. On Allah subhanahu wa ta'ala newinanɗo en diina makko kan, o nelani en Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Hoore Alla ɓeydu mantoore kisal e dow oo ɗoo ɗen. Annden ɗum heeferaaɓe no felliti ɓe yenana. Ko honto non ɓe anndi ko ka cippiro maɓɓe juutugo hakkunde maɓɓe e Lislaama e julɓe ɓen. Heeferaaɓe no anndi ɓe cippiri kamɓe e Lislaama e julɓe ɓen cippiro juutugo. Sa cippiri e goɗɗo duuɓi 1434, hay on cippiro ɗoo hiɗa anndi fii makko. E nder ngoo cippiro ɗoo, ɓe anndi doole julɓe ɓen ko honto mari, ko nokku ngootu pet, ko ka diina Lislaam. Ko aqiida selluɗo, aqiida selluɗo, faamu moƴƴo wonande kaa ɗoo diina, ko ɗum woni doole julɓe ɓen. Ko ɗum waɗi hiɓe wakkili ko kuti ɓe woo, etagol aawa pottitande Lislaamu, selen julɓe ɓen, pottitande few, foti non julɓe ɓen naati e diina maɓɓe ka ɓe ardi e mun kan, foti ɓe naataali yo ɓe potto tun diina Lislaamu. Ko ɗum waɗi créationji ɗi fof hannde a tawa pullo Fuuta no jooɗii no wulla, ko Barcelona foola, e Allah naati no foola. Hol marnaaɓe ɓen fooli? Équipe France, ma Angleterre, ma Espagne, ma ka waawi wonde o, si ɗum foolaama ɗon, ko lorra on ka marɗa. Si ɓen gañike ɗon, ko intérêt on ko jogiɗa. Est-ce que ɓen no annduma taw? Est-ce que ɓen anndete ittude ka ɓe taga, e tagaɗa, haa ñande ɓe maayi mayɗa? Est-ce que ɓen anndete? Est-ce que haɗay 100 francs Guinée? Ɗum e anngal heɓde mo hannde hay jaaɗon diga. Est-ce que haɗay 100 francs e juuɗe ɓen? Est-ce que haɗay complet e juuɗe ɓen? Kaa ko baraaji marɗa ton. Ko ɗum nani haa wumi hakkille maa e baloyre Espagne, tawa si Espagnol jo foolaama ton keefeero, a julɗo ɗo a ɗaanotaako ko takatoode sanction liɓe, taw ko ɗum naaru maa e. Hara eɗen anndi ko woɓɓe organise. No an a anndaa, kono no woodi jihaadi jooɗiiɗi no wi'i ko laawol ngol pottinirtoɗaa deftere Allah e sunna Nelaaɗo. Annireɗaa ɗin ɗi gasaa ɗon maayanaa fii mun hannde ɗi nafataama aduna e laakira. Aduna ɗo ɓe nafataama, jombotto e laakira wi'uɗo ɓe ɓe jokkuno laawol hay ko ɓe wela sabi ɓayna mi anndaa non. Ay, ya layta bayni wa baynaka bu'dal mashriqayni, honto wonuɗaa tan? Honto wi'eteɗaa? Est-ce que ko mi nelnama ya daara jokka? Ya waɗa honno yeeso Allahu rabbu samawati wal ard? Ayno jahannama, ayno aljanna? Ko wano non, si en iwi e ballon, eɗen weltande ballon no ƴetti feccere hakkille tenen ɗon. Si tawi wonaali hakkille ɗen fow. En yii sukaaɓe ɓen no moori ɗo no jindano. Waɗi hay koɗe noppi, waɗi jooni koɗe kine. Fekki ɗum aga, fekki ɗum aga, moori rasta, waɗi darapooji no windiri ɓaawo Bob Marley. Imaamu muuɗum on ko Bob Marley. Almaami muuɗum on fi dunya wal aakhira ko Bob Marley. Neɗɗo naati mi wiya, "Ko honno de Bob Marley waɗi faade e Islam?" Ah, bon. Ko kanko hettoynoo ɓaleeɓe ɓen nokkel gaari hari ɓe joga. En anndaa ɗum. Kanko ñawli kaare mananku. En anndaa ɗum. Ko kanko okki leydi kaari wona Niger ɗo no weelanoo. O naɓuno ɗon hay ko picciiji 10, picci yimɓe 10, ɓe ɓen ɗon ndikki. En anndaa ɗum. On ɗum de o waɗi. Haa ko dorogeejo tigi mo men yiɗi ɗo men yiɗi ɓaawo muɗum. Haa ka annda meɗen ɓaawo makko. E mo tigi. Keefeero ko wiyaali ashhadu an la ilaha illallah Muhammadu rasulullah o wiyaali ɗum. Dorogeejo. Yimoowo. Fii tun guri ɗin no ɓawli. Jooni ko oɗo woni almaami maaɗa, accitaa ɗon annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam e sahaaba en. Amma en ɓe ñande. Yo Allah faabo en faabana ko. Heeferaaɓe no anndi ko ɗum woni civilisé ɓe. Si ko ballon a yehi taw, gaɗa koode yaltani. Hara ɓernde maa ko nangi taw, tawi ballon. Hay so ɓinɗo, tawi ɓinɗo fiɗa ɗo, wa, wa, wa. Ko fii woɓɓe ndaare. E ballon palantiraa ka, ɗon moƴƴa. Accita ko jokkuɗaa o. Ko nii wona ɗen e dayɗi ɗen. Sa ndaari ɗin binndi fiɓuɗi ɗon, fiɗuɗi ɗon, a miijitike moƴƴa. On ɗum nii de, a tawi jaka ɗum ko yeeso. Binndi ɗi ɓe ɗum nii. Ko yimooɓe ɓen woni koode jooni. Ko fiyooɓe ballon ɓen woni koode ɗen. Naa dey nulaaɓe ɓen. Wonaa sahaaba en, wonaa taabi'iina en, wonaa almaamiiɓe ɓen. Koode ɗen ko ɗum ton. Yahi ko koode ɗen non annu jum. Hewtira laawol. Allah faabo e faabanakoowo. Ko ɗum waɗi, si tawii julɓe ɓen woppike diina mun kan warri nii, maddantere alaa maa ɓe wara Occidentaux, ko ɓe bonde wo jokken ɗum, ko ɓe yo waɗen ɗum nanen jaɓen. Yiyen ko ɗum woni pinal, ko ɗum woni moƴƴere. Haa ñande mayde hari tawi oo ɗoo. Mayde tawe ɗoo non, tawa a anndaa si naatuɓe ɓe yimɓe. Feliije sibbuuji, a anndaa gurbuuji yimɓe moƴƴuɓe hay gooto. Si wayii non, haray oo ɗoo neɗɗo fokkituɗo ka Allah o ɓerdi. En torike Allah wawɗo jogiiɗo on, yurmeteeɗo on, yo Allah artir en ka Lislaamu moƴƴi. Mi torike on onon ɓee tooliiɓe heɗagol oo ɗoo kutuba ndee ñalaande ɗoo hannde, mi torike on. Yiltitoɗen e Qur'aana en fow. Yiltoɗen e Qur'aan, etoɗen no fiinoren nde. Etoɗen no fiinoren nde firen. Enen e ɓeynguuli meɗen ɗin, enen e ɓiɓɓe meɗen ɓen, on tawi non hiɓɓe yi'ude gonɗum Lagine huulaa. Gonɗo Lagine fewndii. Ko honto fokkituɗen si yaarii nii? Hari hanki a yi'ataa pullo keretiyenjo. Hannde fulɓe ko jeɗoori keretiyenjo. Hari a yi'ataa ɗum. Jooni non no woodi fulɓe noddanayɓe keretiyeyaagal. Hara kadi naa seeɗa ɓe ara ko boyi. Fewndo ɗoo ne a hewtataa sous-préfecture. E sous-préfecture ji meɗen ɗin, si naata e portojo américain maa canadien maa français no installé ɗon. On ɗum itti mo ka makko to e ɗin étage, e ɗin kuuranji, e ɗen tarawooje ɗaatuɗe, e ɗin aéroport uji, e ɗen avion ji itti mo ɗon. Addi mo e ɗin sonsori Lagine ɗoo, e ngol jaangol Lagine ɗoo, e ngun nduggu Lagine ɗoo, e ɗee gayɗe tarawooje Lagine ɗoo, e ndee niwre Lagine ɗoo. Tawi naa baraaji o ɗaɓɓata. Kono wadde mo ɗon sikka. Wallaahi ko wattugol en chrétien. Si tawii non yimɓe ɓen hollaaka goonga, ɓe noddaa e goonga on, ɓe jonnaa goonga on, ɓe anndi goonga on, on ɗum ɓe jaɓata. Wano non goonga on no wondi e ɓilla fewndo ɗoo. Fenaande nden no wondi e dara, no wondi e cudda lekki jaangol, no wondi e suwertumanji tekkuɗi ka jaangol, no wondi e paɗe labaaɗe, no wondi e radiyooji e telefonji moƴƴi. No wondi e cuuɗi labaaɗi, no wondi e otooje labaaɗe, no wondi e rewɓe labaaɓe. Ɗum fof no woodi ton. Si tawii goonga alaa goɗɗum, yimɓe ɓe woni ɓilliiɓe. Tawi kadi ɓe alaa e ɓanginde pete goonga on kadi joomiraaɓe hakkille jalbuɗe ɓe heɓa ko jaɓa. Ko ɗum hatta nde fenaande hetta yimɓe ɓe. Yo Allah fewnu en e laawol Islaam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.